Om Swastiastu. Rahajeng alit-alité makasami, punapi gatra? Dumogi sami rahayu lan becik-becik kémanten nggih. Titiang Ibu Guru Ratih dados guru bahasa Bali. Ring patemon rahinané mangkin, iraga jagi malajah angga sarira utawi anggota tubuh. Nggih, alit-alité sampun uning napi manten bagian-bagian anggota tubuh lan napi manten kegunaannya? Nggih, mangkin piarsayang sareng-sareng video Ibu nggih, mengenai anggota tubuh. Nah, niki wénten manusia yang bernama Upin. Ya, alit-alité pasti uning Upin nggih. Nah, mangkin iraga lakar nyebutin bagian-bagian tubuhné Upin. Nggih, bagian-bagian angga sariranyané. Napi manten? Nggih, sané kapertama, sané majujuk nika. Nika mawasta madan bok. Nggih, utawi rambut. Sané kedua, sirah utawi kepala. Ketiga, alis. Nggih, nika mawasta alis. Raris nika mata. Nggih, utawi mata. Raris nika cunguh atau hidung. Nika kuping atau telinga. Nah, niki pipi. Nggih, nika gigi. Raris wénten bibih utawi bibir. Wénten lengen utawi lengan, nggih. Raris wénten jeriji lima atau jari-jari tangan. Dan itu tangan atau dalam bahasa Balinya lima. Lima. Raris wénten baong atau leher. Kemudian ada basang utawi perut. Raris ada bangkiang utawi pinggang. Raris wénten paha utawi paa. Nika lutut atau dalam bahasa Balinya entud. Raris wénten batis atau kaki. Yang terakhir ada jeriji batis atau jari-jari kaki. Nggih nika sampun alit-alité. Nah, nika angga sariranyané Upin. Nggih, atau angga sariranyané manusia. Nggih, perhatikan, mata wénten kuda, telinga wénten kuda, nggih. Nah, niki alit-alité salin ring buku catatan bahasa Bali. Nggih, niki beberapa kegunaan ring anggota tubuh nika. Beberapa, nggih. Yang pertama, wénten mata. Mata gunanya untuk melihat. Mata anggon ningalin. Yang kedua, cunguh anggon ngadekin. Hidung untuk mencium. Yang ketiga ada kuping anggon ningehang, yaitu telinga untuk mendengar. Kemudian ada bibih anggon ngomong. Bibir gunanya untuk berbicara. Ada gigi anggon ngugut atau gigi untuk menggigit, ya, menggigit makanan. Dan terakhir ada lima anggon nyemak. Ya, tangan dipakai untuk mengambil sesuatu. Dan terakhir ada batis atau kaki yang gunanya untuk berjalan, yaitu beberapa kegunaan dari anggota tubuh. Nah, niki masih salin ring buku catatan bahasa Bali. Nah, mangkin alit-alité ngaryanang nglaksanayang soal latihan. Nah, niki wénten Upin malih. Alit-alité jawab napi sané sampun Ibu buat nggih. Nah, niki sebutkan apa yang sudah Ibu tunjuk. Nah, ento madan napi? Alit-alité jawab sakadi sané sampun Ibu orahin nggih. Nomor 2 nika napi, nomor 3 nika napi, nomor 4 nika napi, lan nomor 5 nika napi. Nah, niki wénten lima soal, alit-alité karyanang ring buku latihan bahasa Bali sané masampul coklat. Nggih. Tulis soalnyané. Nggih. Sampun? Nggih, dumugi ngresep nggih. Nggih, asapunika pelajahan antuk patemon ring rahinané mangkin. Dumugi alit-alité prasida ngresep napi sané sampun atur Ibu. Tetap semangat belajar di rumah ya. Tetap jaga kesehatan dan sampai bertemu di video selanjutnya. Suksema. Ibu puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.